Pankhani ya imfa ya malemo Victoria Bobe zikuoneka kunena kuti amalawi ena akuloza beru Malawi Police kunena kuti akuti ntchito sinagwire bwino, enanso kumakamba kuti ndibodza akuti sakukhulupirira zonena kuti anthu amene adzawa ndi amene anapha malemo Victoria Bobe. Ena mpaka nakumayipatsa moto kunena kuti akuti imeneja inali ngati filimu, inali ganyo chabe amene aja nda ganyo omwe anauzidwa kuti akagwire ganyo amene uja azikapanga pretend kuti ndi amene anaphawo. Kumakamba zoti zochokeranso kuti izi iyayi tifotokozetu motere kunena kuti timakuwuzani nthawi zonse kuti makomuniti athu onse ku Malawi Trends, ku Justin Tech, kunoku ku Facebook, kayaso nde kuti ndi ku YouTube, kaya ndi ku TikTok, timakhala tikutsatira zimene inu mumayankhula. Inde tikukambatu za makomenti anu, nde chomwe tipange lero tiloweratu ku community yathu ya ku TikTok ku Malawi Trends TV. Nde kumeneko tikupatsani zimene anthu ayankhula titaponyatu ma video okhuzana ndi malemo Victoria Bobe. Nde kaya mutionera ku YouTube, kaya mutionera ku Facebook, kaya mutionera TikTok kumweko, yayi lero tatsikira ku TikTok oko. Kumeneko tapezatu makamaka anthu amene amatitsatira. Apatu oyamba ndi a Sidra Eni amene otu analemba zoti ija ndi films basi apolisi anakanika kwambiri, ndibodza kwambiri. Komentitu imene anadzayika inanso kumakambo ndamayika pa video yake itino. Video yake tu ndija imafotokoza kunena kuti maloya iwo akunena kuti zomwe anachita apolisi kubweretsa zigandangazi za mbalambanda kumene kuja anaziphera ufulu zigandangazi. Nde mukudziwanso paja linaawazaso maloya mu video imeneja. Ndeno uyu amathira comment kuti ngakhale sori mukambiri nkhani yokambidwa mkamwa zonse tingoyenera kudzozonena kuti imeneja inali filimu chabe, sizoti zinali zoona zimenezo. Bodza la chabe limene lija apolisi anakanika kugwira ntchito pamene paja ndipo anakanika kwambiri. Ndi bodza anango atenga anthu amene aja kuti adzakhala ngati basi angochita filimu pamene paja anthu aja samene anapha malemo Victoria Bobe. Ayi Sidra Eni ifeyo timafuna tizikamba zoti democracy ndi kulemekezana kunchifukwa timati maganizo ayikeni molemekezanso maganizo aja anzanu. Ndi maganizo anu ifeyo tingowalemekeza kuti inu ndi mmene mukionera nkhanija mwayioneti ndi democracy yoti imeneyoyo. Chabwino kuchoka pamene paja ndi kunadzabwiranso wina amene amaonekanso kuti nayenso pa video yake so yomweyo takambayo ameneyo akuti ndi Enifa Witness. Enifa Witness analemba zonena kuti zabodza izi akuti namiza serious. Mwayiona awaso nawonso akunena kuti nkhani yokhuzana ndi kunena kuti azigandangazi za apolisi azitulutsa zibweretsa pa mbalambanda limenelonso ndi bodza limenelo. Kungonamiza amalawi basi atinamiza serious noti yaya magaya ine ndi bodza atinamiza serious. Tutiro iyi ndi community yathu eti anthu kuyika mang'ombe makamaka pa nkhani imeneja ya malemo Victoria Bobe ndi zigandangazi zomwe zinatulutsidwa ziza. Kodi zinthira pomwepo panabweranso apa Rashidi. Rashidi akuti yes ndizoona nanga ndikwina kuti kunachitika chonchija. Nde muzidabwa kuti iyi nde kubwera bwanji komenti imabweranso pa video yake yomweyo imene tikuyenera zoona kuti maloya anadzudzula polisi kunena kuti yalakwitsa kwambiri, yalakwitsa kunena kuti atulutse zigandangazi ndi kuzijambula nkuzika pa mbalambanda anthu nkuzoona aziphera ufulu pamene padzapa. Ndi kuti komenti ikubwera kuti yes kutsimikizana ndi zimene khangati maloya adzamafotokoza kuti inde ndizoona nanga ndikwina kuti kunachitika zinthu chonchija kuti achena zigandangazi kuzika pa mbalambanda. Timakuwuzani nthawi zonse, timakutsatirani zimene mmayankhulazo. Otukwana timadziwa, mukamatukwana timangozitenga kuti basi ngati nchani kodi imeneyo imeneyo basi ndi the price we have to pay for broadcasting nkhani, kuti nthawi zina zake malipiro amene timayenera tipereke ifeyo ndithudi.
malipiro amene pamene atipereke foti tikuwulutsa nkhani nthawi zina zake zimakaponda ena ake ndithu pa mtima nde ena amatukwana ati maphuzo adzati mangoti imeneyo nde basi mtengo omwe tikuyenera tipereke ifeyo ndithudi. That's our price for being here. Koma we understand and we respect every comment. Timalemekeza comment ina iliyonse imene mwayika ngati pakufunika lopanga clarify papanga so clarify. Ndetu nkhani chomwe chachitika kuti tibweretse makamaka mamawo ndi mapoints amene aperekedwa ndi anthu amene adza makamaka awiri adza kuti ndi bodza. Apolisi adza kubweretsa zigandanga zija ndi bodza. Zimene zijazi ndikuti zachita opatsidwa ndi ganyo amene uja akapeza anyamata ndi kuwalemba ganyo muzikafotokoza ngati ndino amene munapha mwayiona ndikuti mulandirapo ndalama zanu. Mwayiona nkhani yoti kulowera kumeneko ndikuti anyamata adza ndikupita kumeneko kuti achina Eliya onse adza apamenepo ndithu kukapezeka zoti basi nkumafotokoza chonse tinalowera apa azinali motere basi nkumatani kupapezeka zoti watafotokoza. Imeneyo sizoti yangochoka so ku community yathu ya ku TikTok yokhayo ngakhale so mmasamba mchezo ngati ku Facebook anthu akumagawana so nkhani zimenezo kuti apolisi atinamiza apa ili ndi bodza ili anthu awawa apatsidwa ganyo kuti azikafotokoza motero kakha ngati kuti iwo andame anapha ndi azioneka ngati polisi yagwira ntchito. Chabwino tingathe kumaona choncho malinga ndi mmene nawo akunenereti koma ineyo ndimafunako kuti tipange question kuti kodi zimene akuyankhula anthuwa ndi zonena kuti apolisi anatinamiza pamenepa kuti anthu adzawa ndi ganyo. Magayi ndalama inde ili pampeneti ndalama ili pampeni ili paminga kuti ukuru itole umabayika ndithu ukuyenera ubayike koma kubayika kwake kukakhale kumene kuja ni ndani amene angalole kugwira ganyo ngati amene ujayi chifukwa ganyo ngati amene ujayi number 1 akupita rupo ndi kuti paja ma TV monse anthu anaulutsidwa nkhope za anthu amene ajawa anthu aja ndaku Malawi. Iweyo ngakagwire ganyo ngati amene uja ukayipitse dzina lako kuti ndiwe wakupha chongofuna kuti upeze ndalama zona zimenezo kuyipitsa dzina lako kumene kuchako ndikuti sikungadzayeretsedwe lotakhala zono linali ganyo yotani lopapita zaka zotani ukabwereranso ku community kwanu sinangapoti ndi ganyo tagwira ganyo tamaliza atipatsa ndalama zathu ndibwerere ku nyumba ukuona ngati anthu amodzi mwakwana ngakakulandireno kunoti iweyo imene dzinali ganyo olokuti ukafotokozera ngakamvetsetse sinthe kuti adzikanena zonota munthu wakupha uyu tusunga chiganda ngati nthamangitseni ena asoto akhozopezeka zonota akakupanga zipongwe kumene musaiwalero zonena kuti maneighbors akujeni kuja timati machani kuti kuchigumula kuja maneighbors a Victoria Bob aja anakwiyaro paja ankafuna kuamenya anthu aja apolisi ndamene anachita kuleretsa oza maneighbor tiyeni lowani mu nyumbamo acho ndi apolisi tipatseni chance fera amenya anthu amene wawa tufuna tingolanga roka mukuona ngati ndekuti anthu mmamidzimo akumaonti kuti kumalawi kuno community basi ngamakuone mophweka utatubwerere kumodzi kuti imene inali ganyo chabe ubwerere tsopano walandagwira ganyo anga ndipatsa ndalama ndizipitano ku nyumba kumene ndimakhala anthu akumene akakulandire bwinobwino ndeti zilipo panga ganyo sikuwerengera zonoti kuononganso dzina lako poti nkhope zija zinapita mmasamba mchezo linaulutsidwa pena paliponse. Inetu ndikuona ngati ali ganyo ndi anthu aketu ndesa ku Malawi akagwira ganyo akuyenera azipita komwe amachokera kandi ku Zimbabwe ndi anthu aku Zimbabwe amayankhula chichewa chonchidza amene amayankhulira yonchidza ganyo angakhale patino. Ine ndikuona ngati anthu aja ndi amene anapanga chipongwecho mmene zikuonekera pamenepa ngati li ganyo ndi ganyo wake ndi ngowawo atu kuposa maganyo ena uyo ndi ngowawo osati masefu ngoononga dzina lako basi mpaka nakalekale dzina lako kuononga ndeni ndalama zingati zomwe ungalipiridwe amwene olotakhala kuti chani ndikuti uzisowa mtendereka ukazidyera kuti ndalamazo ndene ndikuona ngati anthu adza si ganyo ya anthu ajawo akhozokhala kuti polisi inagwiradi kuti ndi amene anapangadi chipongwe zimenezi ene imene amafotokozera mochena nkhope zija zili zokugwa chonchidza ganyo mpaka na ukaononga dzina lako chonchidza achibale ako azikuona bwanji akanakhala mwina mwaka kuti zithera kusera komweko kuti nkhope zako sizulutsidwa mwinatu
koma amene paja nkhope mpaka nokafikano pa TV ganyo amene nde ganyo wake opwetekatu. Inu mukuona bwanji kuti tiuzeni maganizo anu pa nkhani imeneyi akuti anthu aja inali ganyo yani apolisi analemba ganyo anthu amene aja. Inu mukuiona bwanji? Ine ndakuwuzani maganizo anga, inunso mungatiuze maganizo anu mu comment section imo kwa molemezanso maganizo anzathu akuti